Ita bolong hata ne, yar to man jeno kemno hajak liya bwla logi. Abo ang sai mana kok ya. Mono ma bo. Komiliya. Oh, tam khala. 2 din lom tongmani se tamo khain se sao. Ang twi tugari kisa an bata. Ang tang ri phaina la twi nono. Ide ri phege tamo ang lom bwtai mi ang sabla. Nung ba ano naising maya bla, mwkhang se ta phunuk di hin sabla nung ano. Takhai twi ri phai di ri phai di. Ano ang kam dagi ma khe nung hin bla, takhai bahai ano dagi tokhala twi ri phai di hinne. Ang tabuk choli simi ang thok khe bai kisa ri phai di hin ta. Nukha da, saichung tokha ang kai. Nung utui khe lumui wngkoi tongkha hwnkhe nung abo se saichung, saichung mang tongna hamjago. Loge borok kwrwi hwnkhe nung tam khamung la abo. Ang ba daily da lum tong. Lumya phano borokni sori buphuru tam wng thang sai da man ba. Lumbo wngko kun phuru sori haya wngko. Iko tabuk nung ang kwrwi hwnkhe tam khamung la nung, nung sam nai khamung la. Nung abo se nung nokni bo, nokni borok somni kaijak di, kaijak di hinbo nung joli jago kaijak di hinmano bo saichung borok thang man he. Kaijak ya. Taphang bwrwi rok kam nang ya. Nang khana bwla nung tabo ano twi nai di hinwi. Nono bo nogo tongo hinwi. Atingwi no saichung thang da man ba borok kaijakna nango, wngkona nango. Nung saichung la hwnkhe tabuk nono sam nai khamung la, nung tei khe kwlai tong khamung, twi khani painai bo kwrwi, wngkonai bo kwrwi, nainai bo kwrwi wng tong khamo. Abo se bo saichung tong mang tongna hamjakgo. Borok tongna nango, ang twi nai gana kon. Twi kaisa nai din sama se, biyang biyang kok. Bimung kiri kiri wng suka. Bwsa bo tong suka bwle. Halong suka. Hindi hwnkhe twi kisa nung siga rika. Mo bokhorok se wngkok khai ma riwano, twi rok wngkok khai ma riwano. Bokhorok rok tong suka bwle, ma nukho da, saichung tongkhai tam khamo, abo se bo saichung ha tongna hamjago, bwswk kai kutung khai, bwswk kai lumui saichung tongkha hwnkhe sam nai khamung la, borok tongna nango logi o, saichung borok tongman hi, sori hamya wngo, haya chaya wngo somoyo. Kok le kubui no. Borok ni life o kebo tongnai nango. Yakha ano sab no bokhorogo twi rok bui rw hwnjamo hino. Tongnani nango no kebo no kebo le life o. Tamo uansuk tongkha le. Oh, uansugo ta, uansukma da te thakmung tongsa, uansuknani kwbangma no tongo. Ato yarni bagwi uansuk khna sai mano. Nini yarno simi da uansuk tongnani, te uansuknani kwrwi da, bwrwi rokni koto kisu tongo, yang yang kwbangma no tongo uansuknani. Uansukbo uansuk bai ya. Hai phano nwng kaisa samung kok le ang nangjak suka. Tamo? Iko nwng samanta. O borok ni life o kebo na kebo tongna nang hwnma kok nang nangjak kha. O 2 din ang sai mankha da je iko ang lumphuru, 2 din lumphuru. Nwng kwrwi hwnkhe bano sab naikha hwnba aswk kaham khe. Saichung aswk la wngkha lama kolok himman he borok logi tongna nango. Nwng se nokni borok rokni kok rokno chajak ya wngo. Kebo na kebo logi tongna nango. Aphuru a 2 din bo phaiya hwnkhe uansuk jaya hwnkhe ba uansuk jaya ta. Oh, tamo ta khe kaijakna muchung kha hai da. Kaijakna to muchung ya. Tam khaina khe. Tobo logi song tongna nango logi o. Saichung thangmaya, lama hingmaya. Tei kaisa kok. Tabuk yar phaikha hwnkhe. Nwng khe yarno saui ya hwnwi. Norok kwnwi yar bai kwnwi khe oro no ang tongma hai khe ang bwsa tong, mane o jaga tong tong manglak ba norok. Bahai khe wngna sa nini yarni bo nok huk tongo, bo bo nogo thana nangnai bwle, nogo tongwina nangnai. Bo tonglai malainani. Tongma khe ba, pale male tonglai mano hwnma kok. Nwng ta khe joli liya da ba no? Joliya. Ako nwng ko nogo bo twi rok kwrwi ang kisa khogwi gana twi. Mo ba, ekta hin sasana. Yar no bo tam hin sasinani. Ang ba, no tam. Lab maliya. Tamo sasinani tabuk. Ang ba tamo hamjakma o da kwlai thaka hino. Bo bo borok ro tongna gosi tongnani nok huk khibui, bini bo nok huk tongo, buma bupha tongo. Pal no khibui borok ro tongna gosi tongnani. Akon, nini yar phaikhe ang bo thangano, nwng tang aswk mokma hai wngkhala. Mokya, hai phano. Tamo aswk kha hamya wngma hai wng tong. Nwng sawa na twi. Nwng thakang khan bwkha khaksa se kak thang sai tongma. Yes, tak si jaga kwlaio. Tak khai bwkha o nangwi kha. Tini to yar phaisinai hwnkhe thansinai ta. Nini yar phaikhe ba thanani nangnai ta. Oh, abo thana nangnai no. Abo yar phaikhe tamo hwnwi saimanya. To phano ang samani tamo uansukha. Nini yar phaikhe to ta salai nai ang ta tamo hwno. Abo to nwng bo phaiwi tongna gosiya phano chwng nono saichung khibiya phai phai thangani ta. Kubui de bo. Borok ba nono khi tongna la. Borok ba tabuk dina tamo 2 second se pok thang le. Pok ya, aswk de nono tong tongmani borok pok tongna hwno. Nono bo khibui riya, pogwi thangya. Hai phano ani khai je somoi uansukjak tingo aphuru no lama rok chaya wng thang bai o ta ani khai. Oh, ya, ni mare kok salai tongo. Oh, oh, yar sok bai kha. Oh. Aswk de akhanya, aswk. Ya. Ora aswk de yar, aswk. Mare bai no. Aw, ko kam mo mahajon bo, chuti rohorya hwnkhe. Tini phainani kheno phainai hwnma no somoi manya wngwi phainai. Do nwng phaikha ba yar. Mare bai kok salai khe tang bai thaka do. Da ko aswk gari ta ya. Yar ang aswk ya. Nwng todo din pore mare ngana phaikha. Ang kwcharo kebeng ya yar nwng salai di kho. Bahai rok kha, aina dos hwnkhe. Kusu mota muti ta, kusu phairok phairok no, lai no. Chawa mla. Chawa no hai ma tongo. Abo. Beda wngya ble. Wngya hai to ma tongo nwng salai nai gadi ta, Bible khai bahai tikhlai nai gadi ta kok. Na kon ya no. Bahai bo khor. O ya khai thong bujai kho. O ya. Ya. Oi. Buja sre ya tong thanang ha. Kam borom nang le. Ang mo nogo thanga kon khaise. Thalai nang khaya. Ang mo no huk tong le. Ang samani yar. Ha? Ang samani ke yar nwng uansukliya. Bo. Tong manglak de ba ya. Ehe. Tong manglak kha ani no huro tong le ya. Ako. Thang la akon tong ya. Tong thang na phai phai no tong. Akon. Are. Ano le bujinai kwrwi. Thang sai rikha bo yarno ta hwnmani thap thaka do. Jesa pang si tongmo yarno ta sinai grano je hwnma hinsi to. Na, o yar bo kisa phano. Ang kasiya. Kisa phano kasiya na. Bahai bwkha aswk pathor hwno. Miya khai kisa wngkoli ma hai se nungmani. O kaham kaham se sai tongmani. Tangwi tini khe kisa phano tong di bo hinliya kota boya. Abono, ang uansukha bwle yarno. Kasuliya bo. Uansukha khe kasu ano. Kasu narwk ano hin tongmani. A khonta ang watwi hin wngwi tongmani. Ang khalai sina te. Miya de ba. Miya khai bai hai no nungmani. Tini khe tangwi ba ting thaka. Sai se maliya. Ang khe kasu ano hin tongmani. Oi ya. Oi ya. Ani kok khna ga de ya. Sari ya. Nwng omtwi khe ano khip thaya gare nwng tong maya da ba ya. Ya. Nwng khulok sala ang da tongna, nani mare tongna. Tamo ko ya, raba tan mare ba tongna sa, tongkha no kunui tongna ta. Aya. Nwng to bujiya kho. 14 din. Tin dima nwng kisa bujiya kho ya. Kobo doba ni buphrang jik sibla. Ni mare hinkai. Nono 14 din kwrang thaka hamba ni ya. Tamo kok lai ya raba. O, ani amprajwk. Nwng Gopalnagar sadi thampro. Nono nugo hamjak tong hapo. Kai buta ba, bukumi ba. Help san kha ta. Hingke to help ma khainai ble buprangjwk no. Kubui de bai ya. Ah, ya. Nwng khulugwi sala poriskar khai. Tamno ni ya khuluk, tong le. Tamno khuluk sana ya. Hamjaka hamjago sana ba. Naro khiji de. Non to ang khablai kerang na hinji phaimani nung se abla hingka ya. Tam khogwi sasana ya. Ako ya nung le bahai ana dige saka ba ha. Are ya. Nung buji na ba. Ni ya kerang tongsa. Yar bondo jekhana boi nai sekene hima khina de ba. Khana ka yar jotono. Aboni bagwi no ya. Oh, nan bwkhano serai serai khe rikha yar. Are ya, nung. Non le. Tabuk khe nung than chinai da no tongnai. Gai do thani ning kumui phano ang kutang jakli. Tongga de. Takhai ati khe thango tongga de. Nono bahai nogo simi hapga de. Khana simi nono bahai khe ang kam dagi mang dagi mang.